kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya ku temukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku.
Horas madita saluna manginang, Oras manang di kamu. adorang so tamulai acara parningotan niari hamamate ni Tuhan Yesus jumolo mahita martangyang nahom. Amin. Huria na hinokop ni Tuhata Yesus Kristus, marpungudo hita ditikion, marningo jala makamuliatehon balga ni holong ni rohani Tuhata tuhita, narade ibana sumeon hosana dihau pinar silang, laho mamorsan dosata. Marhite pakokopon nai, dibuka ibana do dihita dalan hanguluan. Pinuji ma Tuhani yang mengukap dalan dohot hanguluan ni akka jolma perdosa, ibana do dalani dohot hasitongan, dohot hanguluan, dangadong nasahat tu amai, ia somarhite sian ibana. Alani tama ikon pujiota ibana. Bongok mahita tu bahal ni Jahoba marhite hite hamauliateon. Tai dehoma di didolok adui. Idolok adui, silang ni Tuhani, sap mudak sap dijudoi. Yesus mate disi, asa malum dibai, surya kagok silang di Golgatai, upaksa diriku dosi, dapat surga pardhanaki.
Masuk diriku tusi Tupak surga berdalam kaki Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Nagabe pangoloi do Kristus pai mamate, pola tung mate tar silang, di dia akka sorokmi ale hamatean, di dia pangago omu ale banuatoru, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. O Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsad dosa nami, na jongjong dohami di jolo marningoto, nagatung disilangi. Takas dohwatu si hami, habeber nina tinaomu di dolo Golgata, tuki dohami nuaing marningot dosa nami na makorhon hama matemi, asi maroham, urupi mahami, asagabe upani halo jaumu hami. Amen. Hudul maham sudi. Mari demahita siang buku ende nomor 622 ayat 2. Silamu Kristus tanda di holongmu, pahijarton di nama goui, makalono kon sasude dosaku, babar tulang asini rohami. Nang tubuh kami gabe na imbaru, nani urasan siang dosai. Alamu darmu nani useonmu, di Golgata di hama Tangyo kamu mapatik ni debata, iman atar surat di Heber bidu 12 ayat 2. Tabereng ma iddu ni haporsiaoni jalan na paujuk kosa, ima Yesus na manoton parsilangoni, sikak nilas ni roha, tohap na ihian, so dietongi hailaon, gabi hudul disiamun ni habangsa ni debata. Atong rak mangido gugu mahita tu debata mangulaho patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahobar tepatikmi. Amin. Mari dehitasian buku ende nomor 84 ayat sada dohot 2. Mohim dina
Asude nabi nani umoko berdosa guna dibahen olong diroham inoroni karban ausonam ngamanda poton banuam. Tatopo tima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus natar silang alani dosa nami. Narodo hami tuadopamu manopoti dosa nami nagodangi. Saya si marohami dihami o Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsan dosami. Nunga roho mangokopami. Marasini roha dihami patupaon hangulon nami. Alai sai olo dope miat di rohanami hosom. Late dohot pamalosoni. Nama bahen tartait rohanami mangulahon najat balos ni najat. Pangisayon balos ni pangisayon. HPI dok hatamdo asal kaluhan kami na jahat marhite-hite ulaw na denggan. Sai pasunggul hom matoktong tu rohanami pakokop mi dihami. Asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun, tigor, jala daulat tami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humokopita gabi dosa do ibana naso tumada dosa di bahed debata. Asa gabi hati goron ni debata hita marhite hite ibana. Hasanga poma di debata na digijang. Amin. Udul. Marede hita sian buku ende nomor 610 sia ayat sada. Di Golgata hosa solido, sude dosaku najor budi, ia saudi painmu darnai, puji Yesus, puji Magoarna, puji Magoarna, mudarna ias rohaki, puji Yesus. Hata ni debata turpuk di parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Iman atar surat di Psalmen bindu 22 mamuka sian ayat sada sa rodi ayat onom. Edde sian si Daud. Ale debataku, buasa tung tadi konommu au. Saya mad daudau do akka hatani agukon sian hatuauku.
Ale de bataku, sai jojo do harian. Alai dang mangalusi ho, jala borungipe dang jupangau hasonangan. Alai nabadia doang goho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhaposat tuho do akka apunami. Posdo rohana sida, jadi dipalua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida, marhaposat tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Ido sahana martua do akan atu mangion hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Maredde hites yang buku ende nomor 733 ayat 3 dohot 4. Dengan bersama Tuhan, hapus rohaku, mendapat roh Tuhan, pahisarawan. Yesus Tuhan, bege anggugon, rodoh Tuhan kadongan, topot nang awon. Odo siap uliroha, nina marsaki, naso ada tu dosana, oh haposaki. Yesus Tuhan, bege anggugon, rodoh Tuhan kadongan, topot nang awon. Taha tidakon ma haporsiao tai, songon nahina tidakon ni dongata sa haporsiao di sadok portibion, rak mahita madok, au porsea di debata Jehovah, hido ama padugun na sohagususan, na tumapalangit dohokano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman nanti buhon ni si Maria, na gabi-gabian serto di parbadia, andorang so habuhan. Ido hata, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tuban matoru dum kanom, na mula maulu di hari patuluhon, na manaik ke surga lau kudus yang debata Jehovah, amanai perguna satu dosani, di sima ibana mula sogot tanoon, manguhumi halak nama mulu do namate. Au porsia ditutup di perbadia, jaladong sada hulia nabadia, hulia topan yang halak Kristen akan nabadia, do dihasesani dosa, do dihatai namando, mula mangulu sogot daging ni halak naumate, do dihamulan nasora sudah. Amin. Kudul mang. Tabegema sunggul-sunggul. Di parminggota sadarion ima parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Tapatu pado parminggol pukul walu marbahata batak.
pukul 8, pukul 10 sada, pukul 10 onom, marhata Indonesia. Laos diuduti sakramen ulaon nabadia. Napaduahon di pukul 10:04 anon patu paota do acara punguan nahohom di garejaon asa robe mahita. Napatoluhon hari Minggu tanggal 30 Maret 2024 tapatu pado partangyangan buha-buha ijuk di garejata masuk pukul 5 manogot. Alani Roma hita akamanginang di buha-buha ijuki. Napapaton hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 ima pesta parningotan ari haheheon Tuhan Yesus sian na hamatean manang pasca parjolo parminggota pukul 8 marhata Batak pukul 8 pukul 10 tolupulu doho pukul 10 onom marhata Indonesia. Laos disido di patupa huriata parheon seksi perempuan dung sipul jamita pasa peleo tujolo do hitatu penggalangan dana pasca HKBP Kebayoran Baru. Mardomu tusi tagonso jamita di padala do 3 kantong pelian ima sada A sada B dohot 2. Napalimahon hari Senin tanggal 1 April 2024 pukul 10 sia ima pesta Paskah paduahon parningotan ari hahaheon Tuhan Yesus sian hamatean. Songoni buah-buah dihita atong taingok be mai mauliatema. Noaing tabegema kor sian paduan suara ama.
Tabegema paduan suara seksi perempuan.
Marede hita sian buku ende nomor 23 ayat sada doho udutna laos tapasaha ma pelean sada A sada B. Lalau do birui maborsan akan
Dameni debatana sumurung sian saluhud naroha. Ima mengaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata berita nauli di bagasan parmingguon. Ima di hari Jumat hamamate ni Tuhan Yesus Kristus tersurat di buku Nisi Hebir bidu 10 mamuka maisian ayat 10 sahat tu ayat 25 takasma tapai hutihut di bagasa rohata. Onma padan si pajong jongoku tunasida duk salpu aka ari ninna Tuhanido lehonokuma akapatikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku mai turohana sida jala nasotu pabe ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida anggoduk sesa akai dang bemasa pilihan pardosao atong alea kadongan adong do dihita hiras di roha lao bongot tu bagasan nabadiay di bagasan mudar ni Jesus ay dibuka do dihita dalan nay baru jalan na magolu sian ribbe-ribbei ima daging nay jala adong do dihita malim na bulun si gonggom bagas ni debata di bahay ni tadapot to maroha na sitong di bagasan hagogok ni haprosehaon dong diurasi rohatta unang bedi solsoli panggora ni rohay hita jaladung diburi dagikta dohot aik na yas momos matatiyo pakirimon nata parhatopoti ay haposad do na marbaga-baga hotsa masih toa mahita masih pajujuat tu haholongon dohot tuaka ulaon na dinggan unang ma tatadikon parpungatahian songon nahina sopalhon ni nadiba tung masih paingotan mahita jala lam imanyan ala lam jonok di idahamu ari ido sahatna. Hurian na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus at sugari sinuku kita ay buasay konrohita di hari Jumaton marminggu songon na biasa. Dohonot tamara ba hari Jumat parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Alay nang lololak ni ala Natal tanpa hamamate tanpa haheheon dohot hananaik na tubanu agijang dangarong lapatan ni alay Natal hamamate ni Tuhan Yesus haheheon na hananaik na tubanu agijang para dehon inganan diakan na posea gabe sada rangkaian naso tarsirang sian nasada tu nasada. Alanido taberek di padan narubi dalan haluauni ima marhite-hite na mangulaw patik. Alay kenyataan na dangadong jolmay ng gusadapi nabuy mangulaw patik. Ikon gabi marutak kosa, ikon mate do jolmay ala ni dosana. Alamin ni mataida di bagasa turpo jamita sa daryon, songod dia macara ni debata, dalan paluahod jolmay, nakpe di pada narobi nung ngadileon patik aturan, songod dia maruhut-ruhut, lao pengampunan dosa, molado nga kahasalan, molado nga kapelanggaran, aha manarek si patupaon nasida, nung ngadibayin.
Akadia may molotaida di Padandarubi di buku Tolu Musa atau kitab Imamat nunga diaturhon adong 5 bentuk ni korban. Dia may ola, korban bakaran, kata, korban penghapus dosa, asyam, korban penebus salah, minka, korban sajian, jefak dan salamim, korban perdamaian dan korban keselamatan. Akan dia mabentuk ni korban ni. Bentuk ni aka korban nahuguari na kaningani. Semuanya itu disesuaikan dengan status orang bersalah, orang berdosa, orang yang melakukan kejahatan-kejahatan. Apakah dia itu pejabat, penyelenggara pemerintahan, aka penguasa, paradongan, doho aka napugos termasuk janda doho yatim. Na bentuk ni korbani dalam ritual-ritual perjanjian lama, orang berdosa akan membawa persembahan berupa ternak hewan, boi di lobu, manang na sapi, atau jenis persembahan yang lain. Tergantung tingkat kesalahan dan juga keadaan ekonomi ni namar salai. Dia may molotaingot mulai siya lubu, namokmok, habing, manang domba, sohoni boydo masya topung, manang na aduhur tabering di Padandarubi. Boy tabayako na kamangkay nang mulupala berdosa hita, holan taetong majutu dirita, pigahali mamerdosa hita sadari. Nang uburjuda rahita, na uburjuda ngamat chay burjuhiyak kita kaisi. Boy do 10 hali, manang naholas sa hali, manarang berdosa hita. Ayang go Tuhan Yesus madok dakolan naung niulahon. Anggo mangihuton kitab undang-undang pidana ikon naung jolo diulahon do. Alayang go Tuhan Yesus madok holanadok sakap biroham niatmu bangan berdosa ko isi. Tang iulah ko dope. Holan niat dope. Di bagasaroham dope. Anggo rengon jolma boydo berbagai dalih. Tergantung kemampuan ni mana doi berdebat, mabayna ka alasan-alasan untuk membenarkan. Alai debat ala si botoroha di mana, dang diulahon dope, holan niat dope di bagasaroha, itu juga sudah dosa. Molo pala sada lubu na pinamokmok. Arang na binoto be 300 juta sa ekor yate. Molo sangok kurban nilian di presiden ini. Hola sada dusap sadari, sada kurban na say, barang na binoto be, sa dia karaw mo be. Hola sahala mo do be, piga mo saja buah matay, inatay, piga na kon na. Hadang dakan do be, dusay. Barang dah habing. Tak kakita do be, tukali 7 juta sa ekor habing ate. Piga hali mardosa, mula 10 hali berarti 10 habing. Piga hamu saja bu, tak kari. Alanido di boto debatado na di bagasarohan ni jolmay. Manusia tidak sanggup melakukan dari dirinya untuk membebaskan dirinya dari dosa, kejahatan-kejahatan yang dia lakukan. Tak tabay jolmay. Paulus bandok tuk sangedo jolmay marohamago dang dapot jujuran nang gosada. Jala bolotaida di Padandarubi
ritual na pe, moloy buwan manang nahabik pe, manang nalubu pe, bayan matangan na, tugijang ni, pilihan nai, dungi itangiyak kon malimi may, alayan dorakso manangyak kon, hasesan ni dosa malimi, iko jolo majalo hasesan ni dosa dotong malimi, iko jolo pasahaton ni ibana dotong korban pilihan ni ibana. Di bayang matangan na tugijang ni pilihan korban na nagsibanon na dungi iseyak may jala mudaray ipapipisom may di sekitar ni bagas coro jala molo taingo di padan narubi adong gotulu inganan idok pelataran marang eper dungi bagas joro, dungi bagas nabadia situtu. Dia pernodo naboi akka ro natoropi babua peleana dungi di bagas joron bagas nabadion holan akamalim alayang go di bagas nabadia situtu holan imam kepala nasahali sataon matugas solanino naboi di si. Jalarang boy manikir-nikir nasingi aduh nang berhudo halay nang isidang adong boy. Holan, alana molo taberin di padan narubi molong, holan days pi bare tombate do. Jedangon na parani, jalarang boy. Alana ba dia do di bata? Alay taberin, sungod dia macarana, di bayad di bata. Di dog dia sa plonomi, on mapadan si pajong-jongok kutunasida, duksalpu akka ari. Ninna Tuhani. Lehonok kuma akapatikku tu bagasat ate-ate nasida. Padan si bahenon di debatan lehonok kuma patikku tu bagasat ate-ate nasida. Lapatan nadang be di buku patikibe naiko si jaha-jahau be. Tetapi sudah dimeteraikan. Molo buku ni si Jeremia madokon. Ikut terjadi do operasi. Ikut dibuka rohana membatu hati yang keras harus diangkat. Dungi lehonok kumaroha sibuk. Jai hadirion ni ibana di roha na menggerakkan saluhut. Sude aka pikiran, dohot aka sakap-sakap di jolmai, semuanya harus diangkat dulu, baru dicangkokkan ke sana hati yang baru, hati yang lemah lembut, yang bisa menerima firman Tuhan. Ayo mulu terjadi pe transplantasi pencangkokan, ikon na di berenggo sarupa do, tu nanaeng si cangkok konotoni. Datung nagabi boy asal maong baro hasyanan ba ati-ati ni pinahan ni pitahoy ba masong itu si tang boy ikon na sarupa do ikon na jolo diteliti do song ni ba debata alani padan di debata tu bagasan ati-ati na sidaira mak supaya apa supaya melekat dan menjadi bagian kehidupannya hatan di debata. Jala surat todokku mai turohana sida. Lehonokku ma patikku ti bagasa roha, surat tonokku tu bagasak ate-ate nasida. Jala dungi nasotu pabe ingotokku dosa nasida. Rudi hajahaton nasida. Sudah terjadi pembaharuan, terjadi penghapusan. Karena apa? Roha na buruk, roha na membatu, roha na keras sekarang telah diangkat dan dibentuk dengan hati yang baru, hati yang lemah lembut, yang siap untuk diisi oleh firman Tuhan, kebenaran Tuhan yang menjadi bagian kehidupannya. Jala didok dang bemasa pilihan pardusau. Ala ternyata ketika mereka memberikan persembahan-persembahan itu, korban-korban itu juga tidak menyelesaikan masalah.
Karena manusia itu terus dan akan terus berbuat dosa. Dosa yang satu memperanakkan dosa yang lain. Dangadong jolmay na boy lias alaha nung gagabe bagian di diri na be dosai ala ni dang boy be terpalua jolmay diri na siya ni. Tak terpalua jolmay be diri na. Tung bohape juk ni roham mangida pangalahon yang nakommu sehun na susa dohohin na marsak dohohin na pangis doho mangangguhi doho ibain nak pedokon tang anakku be ngahua lupa ho sa rohakwi bahkan siak kakak nami siak keturunan nami siak keluarga nami danga dong be boido tang boy tak palua di jolmai dirina alang nga bagian ningoluna songo di lang dosa ipe tonggo mula hulak berdosa alay no ang dido dangbe ala ni dapat dua nang baberingot tamarite tupuk taon ima hiras ni roha madapoton malib na boloni keberanian menghadap imam besar tiamay atong ali akadongan adong dodi hita hiras ni roha lahobongot tu bagasan na badiyay yatu si hamudo petehe hiras ni roha aong ko pemarguar si hiras ison tang bete tak tu si belapatan ni hiras ni roha maroha na hiras keberanian menghadap imam besar. Keberanian kita menghadapi apa yang kita lakukan, termasuk gak bisa menghindar dari tanggung jawab, tidak bisa menghindar dari dosa, dari kesalahan, tidak bisa. Semakin kita menghindar, maka dosa itu akan semakin membesar dan bergejolak dalam hati kita. Hidup bana lami hukupi mana dosa ni, lam bergabusi na mana, lam berdosai ibana, lam gabenek sudedo, ototoan ni mana jolmai. Alaha, karena dosa yang satu akan memperanakkan dosa yang lain. Makukupi dosa dasada, ikut ciptahonot tu musi dosa nasing, asa boy meyakinkan halak. Alay nuang didok, keberanian. Hiras ni roha. Ay na jodoh hitaon tang barani be hitaon naing menghadapi nang akatuntutan ni pangalahota ruhut na berlaku di huriatta. Ay nga maul kita mangulahon ni pipitay. May ibadah tik-tik konon na isi. Marohon ni jolmay. Alay sesa do, dak sesa. Nak pehacit tigi ditik-tikon haja hato teh hasala teh hacit do alaya dok pengampunan saru padoi ngamar sahit tita alam babir hita acit di operasi ay dibius dan nonin nadago lo hacit doi akhirnya saya tahu-tahu mado saya di bagasarohana gabilang mangararati ma ujung nga bayma mabuni mana luasaw. Tapi harus ada keberanian. Labta hukupi, lambat tiburak. Hata-bata bandok, jepet dopak niga busin kan? Satu saat orang juga akan tahu. Sepandai-pandainya tupai melompat, satu saat juga akan jatuh. Tonggo. Alani keberanian menghadap. Jala didok disi, adok tolu tingkatanna. Peri tempat kita mau umat datang untuk beribadah, menyampaikan korban persembahan. Bagas coroi nakid ingaran ni malib doh aka kaum Lewi yang mengurusi pelayanan. Alai bagas coro na badia si tutu na holan malim na boloni do tusi.
Olan itu. Jala adong do hire-hire pembatas. Molo penafsir badokon pembatasnya itu juga tebal. Sekitar 10 senti. Alayan non ditiki. Natos hosani Tuhan Yesus. Riba mahire-hirei. Sia gijang satu torunin. Alani bencana alam bodao. Tapi itulah jalan Allah membuka keselamatan itu. Ido banai dokon, audo dalani dot hasitongan dot hangoluan, dangadong nasahat tuamai anggo sobar hite sianau, karena ketika tembok pemisah itu terbuka, maka kita bisa sekarang masuk. Kalau dulu tersembunyi, mengintip saja nggak bisa, dia akan mati karena dia akan berhadapan dengan bait yang sangat kudus. Tempat Allah bersemayam, semua akan mati. Tapi Yesus katakan, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Ibu kaibana madalani, nunga marujung ini mana, laus riba mahiri-hiri. Tirai itu gabiboy mahita langsung mengaduk pun debata. Gabiboy malangsung kita makatay dohot debata mahite tangiakta. Laos boy na mahita langsung dakpola be ikom marhite malim, dakpola be ikom marhite pandita ay mangihutos sada Petrus 2 nunga sudehi tagabe malim. Marga na pinili dohamu hamalimon na raja hom na ginonggoman na. Dang be soal alap keturunan, dak soal alap marga Lewi daw. Alay nga nidok, hamu na so bangso ni debata na jolo, gabi bangso ni debata don waeng. Hamu na so ni Asian na jolo, gabi ni Asian don waeng. So banyak kita sudah bisa menghadap. Hidup bana di dia pe ngabu hita martangiak. Ngabu hita langsung sudah pasahaton. Dak boleh ko say pandita be, ko say situa be, tapi semuanya kita sudah bisa. Akan ako tay pe ngatajari, ayo amin amin ya pugya ina. Amin amin abangnya. Berdoa kita. Nung ngariba behire-hire. Dangadong beparholangan. Semuanya kita bisa menghadap langsung kepada Dia. Jala ido na tabering marhite-hite pangatusion na dibagas at 30 taon. Napatuluhon na yung beringot tabarhite 30 taon iba. Orang yang telah menerima kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus diajak untuk saling memperhatikan dan saling menasehati. Halak naung majalo hamamate dot haeheo ni Tuhan Yesus didok masih atoan jala masih paingotan mahita. Masih atoan jala masih paingotan mahita. Adong 2 hata kata kunci naneng beringota di bagasa tupukon. Masih atoan saling menasehati di hata Junani didokon kata nomen. Artinya perintah untuk memperhatikan tidak hanya dilakukan sekali saja, tetapi setiap saat dan timbal balik antara yang satu dengan yang lain. Saling memperhatikan, masyatoan, dang boy, mau lebih nering dongan, adok kahurangan na, tugas ta tanggung jawab ta paingot to ni bana. Dang boy dohorot ta, rohana maisi, masih tahun dosa na bema. Haci rohana tu iban non tersinggung ibanan non masih paturi diri nabi mah nggak bisa. Orang yang sudah menerima kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus tidak bisa hanya memikirkan dirinya sendiri, alai ikut peduli dengan orang lain.
Dang boy be, holat dohonot ta. Halo. Say hello, nggak bisa lagi. Gimana? Sehat? Alay molok ta bereng nahurak pangalahon di bana. Iko barani ta padok, salah doho. Barani ta kamang kenang. Padite ke beru-beru pirang barani nai. Maborat tudo mangi hinna. Tapi firman Tuhan berbicara kepada kita hari ini, dang boy, ikon masyat Tuhan, ikon paingoto. Molodang, dakolak kamu honauhum, dohot do naso paingoto ni honauhum. Ay si Hesekil di Hesekil tulu, madok, molo hudok, Yahowa anak ni jolma, molo hudok tu pardosai ikon mate ho, hape dang di palubaho ibana, dang di paingoto ibana, dia dosa nai, dihacahaton nai, namate dunia perjahati di bagasak kacahaton na, alai siat tangamido pertungguhonok kumudarna. Hamu berdosa, ala sobarane o paingotok kamu gabiao mananggung dosamu, ihamui. Tagabi ulawisi. Terserah, terima atau tidak, alai kondohonokku. Soal molo solo hamu urusanmu mai. Ai didok, alai molo di palubaho ibana. Tubadi ko kajahatonna, namate dunia parjahati di bagasak kajahatonna, alai malua do yang gotodim. Supaya saya jangan menjadi kena murka Allah. Iko dohonokku, nak peciro kamu, nak petersingguk kamu. Allah, bahamu do enak-enak kamu mengudah dosai, au mananggung dosamu, beca damai. Jala ido. Halak nang majalo hamamate do taheheon ni Tuhan Yesus tugas na iko mangatoy iko peduli salah doho lai salah doho itu salah doho amang molodang berarti rapsuban niya pinarokoy na mahita jala dido disi supaya kita dengan kepedulian itu berangkat dari hati yang bersyukur karena Tuhan telah mempedulikan kita. Termasuk kita mempedulikan, memperhatikan orang-orang saudara-saudara kita yang sudah menjauh dari pertemuan-pertemuan ibadah, dari koinonia. Akan sorobe marminggu ikodohot tidak madok, ay bahasa ng roho. Nakin, ako kusip-kusip midokan. Bada benot sa songos seksi paru puano te to palahin na maridina. Bada kamaunin na. Moliate ma ang berkurso na lumaya do nakinate. Alay marpihadi nagumurak sa pulo ng bope na huyatong. Ati. Atit na tikina marpihadi na mahita lati hakur. Ati. Ay alana madok ay bamat to ay kaluar minggu do latihan hape to neng arisan iba naik pelayan iba nengod nenganin na. Coba dulu bicarakan dulu bagaimana caranya. Unang gabi ang alasan na sida kan? Ina bagian na masyat toani. Bagian na masyat toani molo dakta bigay, dakta lusi, dakta adopsi. Berarti dakta toy. Bada hita di sektor ta. Anggo ruas si huriatom marsiaras kakak alayo paratus dal manak do kalender tabagi dak sudah berarti itu dia lawa karuasi wala terdaftar nama atin na sotatoi do alani tugas tamay masiatoan imasian hata para keleo menegur kesalahan, membangun mental spiritual dan saling peduli. Jadi tidak hanya sebatas bersekutu dengan orang-orang yang sefrekuensi bahasa noengon. Akada saroha, dakola ni. Nakpeso saroha iba, nakpejut-jut. Beda ide pendapat. Alai bohado asa sama-sama merasakan. Holong ni rohan itu hatai. Gereja sebagai eklesia, ek dan kaleo, dipanggil keluar dari keegoan kita, supaya kita pergi dan menjadi berkat.
Kalau hanya mendengar khotbah, saya gudang jami tetapi gitu. Holag ganup tiur matanyari, ngai toro jami tatu hapit taikan, piga masuk jami tatu hapit mulai ganup madugut. Ijaha hamu do pei. Ulu do tong ala rotu hita dak sangat aja itu takirim ke seto ala nasing. So tabo to barang nahai sina to. Ala ni ringkas takan. Habi dak tabo to barang naha jami danai. Bahkan noengo boy do lomol kata. Sianu do perjamita na malo inna. Saya holani pe ide ida kan boy do kan. Alai boy do gabi holan babege jamita dang marsau do dongam enggak bisa. Gereja dalam arti eklesia dipanggil keluar. Untuk apa? Bersekutu dengan sesama. Donga saha porseau. Nak pe berbagai-bagai. Asik katana, asing luakna. Alai sada dohita di bagasa Tuhan Yesus. Di parsauratai. Lausido nanaing si berengota. Di parningotan hama mati ni Tuhan Yesus. Hama mati ni Yesus. Maju kita asa terju di sada parsaurat na peduli doh alak nasib di bagasan liman non jalot tama perpadanan nabadia sakramen perpadanan nabadia majalo roti perhitian di Kristus daging di Kristus dohot minum anggur perhitian ni mudar ni Kristus baik kasesan ni dosa dung tajalo kasesan ni dosa mardame mahitalo akadong ata. Ibolok ko ma akaroha na jugali, na jugul doho na ate jugal, jugul, jigil ate. Tori pabolok ko may gabi maroha na baru mahita. Ala naong di pay baru Tuhan ta Jesus ita. Amen. Martangyang mahita. Mauliati mali Tuhan di pasarohan nami tuho. Ala di pakulingi ho kami marhiti-hiti hatam. Di paingot to kami li Tuhan. Asa takas kami. Masiatoan. Masijakkonan. Ala no kujalo kami. Hamamati dohot hahehiyom. Jalanung nga di padumoho kami dohot debata. Nung nga di padumoho kami dohot dongan nami. Ala ni mudarmu naung durus di dolok Golgata. Songoni mabalga ni holongmu dohot pakokopom mo di kami. Ala ni rupiah jari jala parohay mahami. Asa takas ng panguluyon nami. Hasa tiyaw nami tuho. Jalon nami ma parpadanan na badia. Majalo roti perhitian ni dagingmu. Minumanggur perhitian ni mudarmu. Baik kasesan ni dosa nami. Parade roha dohot pikiran nami. Asa saluhu na hami di baik baru. Di asi dohot tolong ni roha. Mariti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami. Amin. Tapuji matu hata maredehita sian nomor 26 ayat sada laus tapasahap mapiliata. Silang nabadiai odolong buki maralon dosai dohot pandeleani disudesi taunoni omaom bulong buki. Sana ulai dan tau hasonangaki nang rikot perohaki polaronang iluki
sapatu dukona Omamangon di hona Namun situ tu doa Mudar mima muriau Napogos yang olawan Oma artaki doktor Silang nabadiai Odolombu-lombuki Molopua sodoki Dina sudah bohari Di sudesi tanoni Omalombu-lombuki Ingatan di pilihan. Noaing sahab mahita tu acara na marulaw da badia parjolo akadongan na di luar bodo sabutul da tu bagasan BPAT jalan dapat duahon papungu pilihan dohitan non di na marulaw da badia asa di para dibihian Tapuji matuhata mared desian nomor 152 mulai sian ayat sada Yesus namamu sat dosa dipotimion pangoluhan Yesus namamu sat dosa dipotimion Yesus namamu sat dosa dipotimion sai pasona amin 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 Dami ni debatana sumurung sian saluhut roha Ima mangaramoti ati-ati muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus amin martangi yang mahita Ali Tuhan di bata para si roha na sumurung ama namin na di banua gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupangak kami non perpadanan na badiay lehon matod di perbadia tuganup hami asa ditubuhok kaporsiaon na mangulu di hami asa posi tuturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami, pargugoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihut to kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon na hapersyaon na mangului, say taiti rohan nami, asa lambalungo kami tu banua gijang, asa say masihol hami pay may mahon, haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan ok pinarhamaul ni debata, ita sakap nuayang mangat to perpadanan na badiyay, di bahin ita tibang majumulo manang natao hita marulaon na badiya, asaw na konauhum manangisi siyan hitaon, ay holan na uduk roha, jala naman olsoli rohana ala ni pabahenan na nasoture,
Jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasesan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangatop perpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulaon na badiya, unang bedi oloy si bodis, unang bedi dati mardosa, tuk padaw hamu marohamu na siya ni, tunggo tapok kamu mahosom doho lati ni roha, alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate, jala naong mula mangulu humokop pamu, asa tao hamu mangatop perpadanan na badiyay. Di ba ini tatak kasi majolor hatabi? Jala alusi hamu manahusukut tonon, jongjong mahamuna. Akan ang makatidakon hapor seaona, jala na sohona humhuria, ido namadohoti perpadanan na badia. Parjolo, di parhatuturo hamdo halak pardo sa hosian hatutubum, dohot alani pangalausim di patik ni debata, molo di parhatuturo ham, dogma olo. 2. Namarsa doroham ala dosami, jala day pangidoroham na ing malua honwaik sa dosam, molo songoni roham dogma olo. 3. Di parhatutoroham do ng Tuhan Jesus Kristus tutanon, panguluho pardosa. Ibana naong mate dohop mula manguluho makopo, mamorsan jala manisa dosam, molo songoni roham, molo songoni di parhatutoroham dogma olo. 4. Olo doho manggo tapos siya roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akum ni olo doho mardinggan, dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo doho manisa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon di debata sudi dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atok tapo dube marohata, jala tatopoti masudi dosata, ihutok kamu matang yangod di bagasa roham nabi. Ali Tuhan di batama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ay jut hulaw si hami patikmu. Tamado honaw hummu hami nuayang dohot sugut. Mulu balos sonommu tu hami hobbartu pabaynan nami. Alay ala ni gudang ni asi do tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop pami. Ala ni uban na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sa nami. Jalaleho to di perbadia tu hami. Asa bargogo hami mangalo na sa dosa. Dohop mangulahon na hobartulo maniroham. Saliling di tanod do pe hami. Amen. Ato kamu akan manopoti dosa muna. Jala na mauas dia sinirohan ni debata. Sa isahap matuhamu nahin na porsiyaw muna. Bangasahon hata ni Tuhan Jesus dohudok tuhamu. Pos maroham muna. Nungasesa saluhud dosa muna. Marhite-hite gowar ni debata ama, anak dohotod di perbadia. Amen. Nalia manamin na di banwagidjang. Say pinurbadia magwar mo, say ro maharajaon mo, say saud maloman ni roham di monotongos songon na di banwagidjang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugyo tu pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Ay horo na punaharajaon, dohot hagugod. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Mared dehita siya nomor 153 ayat sada. O Jesus nong sineon, dihaw na pinarsila, roham tugtong dawan, nang ujuho tarhila, marutang hosa amin. Di bain hodo sa nami, asiroha, O Jesus. Atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus lao padiriho perpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu, borngin nai ujutar jehe ibana, didok mamauliate, dungi di penggoli may, di parleo matuak kasisyan na hu madidok, jalohamu majalapangan ma,
Dagi kudoi nanileho tuhamatian humokop pamu. Baik kamu masongoni bahen parningotam muna diaw. Jala duksun nasida namangani. Dibuat mapanginumani. Didop mamauliate. Dungi didop matu nasida. Jalo hamu masude hamu manginup siani. Ia panginuman non padan ne baru maon. Marhite-hite mudarhu. Naniu sehon humokop pamu. Bahen hasesan di dosa. Sai baik kamu masongoni, bain parningotam muna diaw. Atong romahamu, nungara de sudi, dai jalai dahamu ma dengan bahasa ni debata. Romahamu tujolon sa 12 halak, mungkin agak dimundurkan lagi tempat biar bisa muat 12. 12 saja. Ayo. Jala langsung ma, itu ibu Dina mesti naik. Yang pertama ke atas saja, ke atas langsung. Iya. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, dagi kudui, nanileho Tuhan matean, umokop pamu. Imana mangaramoti, jalan apa hotro hamuna makaporsiai ibana, asa di hamuna, hanguluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala inup pamuma. Mudar hudui, nani useho Tuhan matean, bahin hasesan di dosa muna. Imana mangaramoti, jalan apa hotro hamuna makaporsiai ibana. Asa di hamuna, hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamudi bagasa dame. Di hamok kamangkay nang, moloduk tajalo roti, ito tapangam ma, unak sa ipa tiup songoni ate, songoni dohot angguri ate, songoni ma. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala pangamma, dagi kudoi, anilehol, Tuhan matean humokop pamu, ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsyai ibana, asa dihamu, hanguluan, nasora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maon jala inumma, mudar hului, nani usehon humokop pamu, bahen hasesan di dosa muna. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsiai ibana. Asa dihamu,
hanguluan nasora suda. Amin. Ulang kamu di bagasan damai. Bentuk tutong. Pahat udah agak cepat. Aduh. Oke. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu maon. Jalapangan ma. Daging kudoi. Nani leho tu hamatean kopamu. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu angoluan nasora suda. Didok Tuhan Yesus Kristus. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inup pamuma. Jalo hamu maon. Jala Udah hudui, daging kudoi. naniu sehot tu hamatian, Nani leho tu bahek hamatean kasisan di dosa. kopamu. Ima nama ngaramoti, jala nama hot rohamuna makna porsiai ibana. Jala Asa dihamuna, hanguluan maka porsiai ibana. nasora sudah. Amin. Asa dihamu hangoluan. Mulak bahamu di bagasan damai. Situ aja, nak. Situ aja. Situ aja. Ya. Dah. Kami di sini. aja. Nasora sudah. Gak usah ikut jalan. Amin. Situ aja. Didok Tuhan Yesus Kristus. Hidup Jala Tuhan hamuma, Yesus Kristus. jala inup pamuma. Mudar hudui. Naniu sehot tu hamatean, Jalo hamu maon. bahek kasesan di dosa. Jala pangema. Imana mangaramoti, Daging kudoi. Nani leho tu jala hamatean. napahot tu rohamuna, Kopamu. maka porsiai ibana. Mangaramoti. Asa Jala pahoton rohamuna. dihamuna, Maka porsiai ibana. hanguluan Asa dihamu. nasora sudah. Amin. Mulak bahamu di bagasan damai. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inup pamuma. Jala pangema. Udah hudui, Daging kudoi. naniu sehot tu hamatean, Nani leho tu hamatean. bahen hasesan di dosa. Kopamu. Imana mangaramoti, Ima mangaramoti. Jala jala napahot tu rohamuna, maka porsiai Maka ibana. porsiai ibana. Asa Asa dihamu. Hanguluan nasora sudah. Amin. nasora sudah. Amin. Ulak bahamu di bagasan damai. Lagi. Ya, tootin nakit. Udah. Ulak bahamu di bagasan damai. Marende mahita sian buku ND nomor 174 ayat sada.
Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala hidup pamuma. Na nileho Tuhan matean mokop kamu. Mudar hudoi. Ima mangaramoti. Nani usehot Tuhan matean. Jala pahoton rohamuna. Maka porsiai ibana. Bahen Asa dihamu. hasesan Tuhan. di dosamuna. Ima Nasora sudah. na mangaramoti. Amin. Ate-ate do pikiran muna. Asa di hapuna hamuluan nasa liling na. Amin. Mulak bahamu di bagasan dami. 12 oras sa banyak kali. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo Hamuma. Jala Jala Panama. inup pamuma. Daging kudoi. Na nileho Tuhan matean. Umokop Mudar hudoi. Ima mangaramoti. Nani usehot rohamuna. Tuhan matean. Maka porsiai ibana. Bahen Asa dihamu. hasesani dosa muna. Anguluan. Imana mangaramoti. Nasora sudah. Jala na pahoto rohamuna. Maka porsiai ibana. Asa dihamuna. Hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak bahamu di bagasan dami. Saja mang 12 satu baris 12 terlalu banyak ini. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu maon. Jalo hamuma. Lapangamma. Daging Jala inup pamuma. na nileho Tuhan matean. Umokop pamu. Mudar hudui. Ima mangaramoti. Nani usehon. Jala pahoton rohamuna. Maka Tuhan matean. ibana. Asa dihamu. Bahen hasesan di dosamuna. Anguluan. Ima na mangaramoti. Jala na pahoto rohamuna. Maka porsiai ibana. Asa dihamuna. Hanguluan. Nasora sudah. Amin. Mulak bahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Jalo hamuma. Jala pangan mas. Jala inup pamuma. Daging kudoi. Nani leho Mudar hudoi. Mokop pamu. Nani usehot Tuhan matean. Hanguluan. Bahen hasesan di dosamuna. Nasora Ima na sudah. mangaramoti. Jala na pahoto rohamuna. Maka porsiai ibana. Amin. Asa dihamuna. Hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak bahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus.
Jalo hamuma, jala inup pamuma, jala pangama, daging kudoi, mudar hudui, nani usehon, tuhamatean, bahen hasesan di dosamuna, jala pahotun rohamuna, iman na mangaramoti, asa di jala na pahotto rohamuna makaposiay ibana, asa di hamuna, nasora sudah. hanguluan na sorasuda. Amin. Amin. Mulak mahamudi baka Marende sandami. sian buku ende 170 sia. Yesus Hidok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jalo hamuma, jala pangam, jala inup pamuma, daging udang hudui, nani leho nani tuhamatean, useho tuhamatean, kumoko pamu, ima mangaramo, bahen hasesan di dosamuna, jala pahoton rohamuna, iman na mangaramoti, ibana, jala na pahotto rohamuna, makaposiay ibana, asa di hamuna. Amin. Hanguluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamudi baka sandami. Hidok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala inup pamuma, Jala pangama, mudar hudui, daging kudoi, nani useho tuhamatean, hamanean, bahen hasesan di dosamuna, ima mangaramoti, jala pahoton ima na mangaramoti, asa jala na pahotto rohamuna, makaposiay ibana, asa di hamuna, hanguluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamudi baka sandami. Didok Tuhan Yesus Kristus, Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inup pamuma, udang hudui, daging kudoi, nani leho nani tuhamana, usehon, tuhamatean, ima mangaramoti, bahen hasesan di dosamuna, iman na mangaramoti, jala na pahotto rohamuna makaposiay ibana, asa di hamuna, hanguluan Laguta sian buku ede opat sada-sada. na sorasuda. Amin. Mulak mahamudi baka sandami. Dosamu ias tibai mudarhu nang berada dosamu ias tibai mudarhu nadab Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jalo hamuma, jala pangama, jala inuma, daging kudoi, nani Udang leho hudui, tuhamatean, nani usehon tuhamatean, bahek kasesan di dosamuna, ima mangaramoti, iman na mangaramoti, pahoton rohamuna, jala na pahotto rohamuna, makaposiay ibana, asa di hamuna, na sorasuda. Amin. hanguluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamudi baka sandami. Soar
Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inup pamuma. Mudah gudoi, Nani lehot Tuhan nani usehot tuhamatean. Mokopamu Ima Bahen mangaramoti, hasesan di dosamuna. Jala Ima na mangaramoti, Maka jala na porsiai pahotto ibana, hamuna. Asa di hamu Maka porsiai ibana, Hanguluan asa di hamuna. Hanguluan Nasorasuda. nasora sudah. Amin. Amin. Mulak bahamu di bagasat dame. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Jalo hamuma, Jala pangama. jala inup pamuma. Lagi kudui. Udang budai, Nani lehot Tuhamatean. nani usehot tuhamatean. Ima mangaramoti. Bahen Jala pahot hasesan di dosamuna. Maka porseai ibana. Ima na mangaramoti, Asa di hamu. jala na pahotto hamuna. Nasorasuda. Maka porsiai ibana. Asa di hamuna. Hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak bahamu di bagasat dame. Dosamu yang dibalas Tuhan, yang dibalas Tuhan. Tuhan Yesus Kristus Hidup Tuhan berkata, Yesus Kristus. terimalah Jalo hamu maun. dan minumlah. Jala pangama. Taide hot musai Inilah darahku Daging kudui. Kuende Nani lehot nomor opat yang Tuhamatean. dicurahkan untuk keampunan dosamu. Umokopamu. Itulah yang memelihara Ima mangaramoti. dan yang meneguhkan imanmu kepadanya, Hamuna. Maka porsiai ibana. agar engkau Asa di hamu. memperoleh Anguluan. kehidupan yang kekal. Nasorasuda. Ade situ Tuhan Amin. Pulanglah dengan sejahtera. Nanai taku pamuato Nade nang liho hatuahon Sihala sonon mutokong Bernito di tahun Tuhanmu Bisa geser lagi di sini. Tuhan Yesus Kristus. Geser sebelah kanan. Halo, Jalo geser, hamu geser. maun. Jala pangama. Geser. Daging kudui. Tuhan Yesus Nani Kristus lehot berkata, Tuhamatean. terimalah Humokopamu. dan minumlah. Ima mangaramoti. Inilah darahku Jala pahot rohamuna. yang dicurahkan untuk keampunan dosamu. Itulah yang memelihara dan yang meneguhkan imanmu kepadanya, Nasorasuda. agar engkau memperoleh kehidupan yang kekal. Amin. Pulanglah dengan sejahtera. Mardame dagingmu nonton di tokong Tuhani. Geser sebelah kiri. Hidup Tuhan Ayo Yesus geser, Kristus. geser lagi sebelah. Jalo hamu maun. Jala pangama. Hidup Tuhan Yesus Daging Kristus. kudui. Jalo hamuma, Nani lehot Tuhamatean. jala inup pamuma. Umokopamu. Ima mangaramoti. Mudar hului, Jala nani usehot pahot Tuhamatean. rohamuna. bahen Maka porsiai ibana. hasesan Asa di nidu hamu. samuna. Imana mangaramoti, Anguluan. jala napahotto rohamuna. Nasorasuda. Maka porsiai ibana, asa di hamuna. Sangat Tuhanmu aku. Hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasat dame. Naik geser sebelah kiri ya. Geser sebelah kiri. Nang
nang sian biarmu sude sonang namaho namartu Geser sebelah kanan lagi. Ayo, geser lagi. Geser sebelah kanan lagi. Yang di belakang juga gitu. Geser sebelah kanan lagi. Ayo, geser sebelah. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jalo hamuma, jala inup Jala pamuma. pangamma. Mudar hudoi, Dagi kudoi. naniu sehot tuhamatean, Umokok pamu. bahen Imam hasesan di dosamuna. Ima nama ngaramoti, jala napahotto rohamuna. Maka posiai Ulangi ibana. kian ayat sada. Asa di hamuna, anggoduan asa sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasat dame. nang diho hatuan sihala sonon mutoktong bernito di tam Tuhanmu pasai hondo samsa sude tung unang paujat ibana sajak kon pakokok Geser sebelah kanan. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Tuhan Yesus Kristus berkata, Jala pangamma. terimalah dan minumlah. Dagi kudoi. Inilah darahku Lehot tuhamatea. yang dicurahkan untuk keampunan dosamu. Imam mangaramoti. Itulah yang Jala memelihara pahoton rohamuna. dan yang meneguhkan imanmu kepadanya, Asa dihamu agar engkau anguluan menerima sora sudah. kehidupan Amin. yang kekal. Amin. Pulanglah dengan sejahtera. Patetek sude hahurangan topoti sandok dosami pangi dosai sesa o Tuhan sude Hidup Tuhan Yesus Kristus. Yesus Kristus. Jalo hamuma, Dati jala inup pamuma. Mudar hudoi, naniu sehot tuhamatean, bahen hasesan di dosamu. Mangaramoti. Iman nangaramoti, Rohamuna. jala napahotto rohamuna, maka porsiai ibana. Asa di Asa di hamuna, hanguluan nasura sudah. Anguluan. Amin. Mulak mahamu di bakasan dame. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inup pamuma. Mudar hudoi, naniu sehot tuhamatean, bahen hasesan di dosamu. Imana mangaramoti, jala napahotto rohamuna, maka porsiai ibana. Asa di hamuna, Nasora sudah. hanguluan nasora sudah. Amin. Amin. Mulak mahamu di bakasan dame. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inup pamuma. Mudar hudoi, Radesi tutup naniu sehot tuhamatean,
nanay sa Bahen kumpong mo hasesan ni dosa muna. Rade ng Iman na mga ramoti. Jala na pahotro hamuna. Magkaporsiay ibana. Asa di hamuna. Hanguluan na sorasuda. Amen. Mulak mahamu di bakas ang dami. Maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sorasuda. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inup pamuma, mudar hudui, nani usehot tuhamatean, bahen hasesan di dosa muna. Ima na mga ramoti, jala na mahotro hamuna, magkaporsiay ibana. Asa di hamuna, hanguluan na sorasuda. Amen. Mulak mahamu di bakas ang dami. Jalo hamuan, jalo pahama, yagi kuduin na nileo tuhamatean mongkopamu, ima mangaramoti jalo nonton rohamu, maka porsiai ibana, asa dihamu hanguluan. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inup pamuma, Didok Tuhan Yesus Kristus, mudar hudui, nani usehot tuhamatean, yagi kuduin na nileo tuhamatean mongkopamu. bahek kasesan di dosa Ima muna. mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asa dihamu hanguluan na sorasuda. Ima na mga ramoti, jala na pahotro hamuna, magkaporsiay ibana. Asa di hamuna hanguluan na sorasuda. Amen. Mulak mahamu di bakas ang dami. Ayat 3. Pagkokop na iparangehon, pasangap Tuhan mo ako. Iba na buwas mga lehon, tuho hasonangan toktok. Sandok siyan hok soholuwa, nang siyan biar musude. Sonang namahon namatua, makirim tokong surgoi. Jongjong mahita sa luhod na. Martangi ang mahita. Puji ma Tuhan de batali todikku jala nasa rohakku di bagasan mamuji guarna na badiay. Puji ma Tuhan de batali todikku jala unak tu kalupahod dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalu makasahit mu sudena. Ibana paluah kosam sian hamaguan. Jala dilehot tuho dengan basa dot asini roha. Para si roha jala perdenggan basa do Tuhan de bata. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibayat tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibalos so tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini roha ni amama tu akan akon na do. Asini roha ni Tuhan de bata di akan na magkabiari ibana. Nung atakas di batu duhon de bata holong ni roha na itu hita. Dinamate Kristus sumokop pitaw ju perdosa do pehita. Atong dalam balua mahita nuaik syari masna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnay. Dibahini say pujion ni pamangaku. Dohot rohakku. Dohot nasa pabahenakku do Tuhan de bata. Ola nion rodi saliling nililing na. Amen. Tatangyakob ma piliata. Ale de bata manami na di banua gijang. Hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi. Tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwam na hutsu si julom. Pasu-pasu be jala ramote aso para siya kami pilihanon. Patimbulok karajaw mo dito nga tongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay maruha nami marhite-hite tondim.
Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ni lehon ni kondiro di pamataku. Osado hotrogo irodi saluhut Ataku upasahat itu ho nasaut satokudo. Ali Tuhan de batama namin na marhabangsa di atas di saluhut. Nung apatarhui dahami holong ni roham na gudangi. Gumudang doisyan holong ni rohan ni amama dohot ina-ina di anak konna. Tung nasotartibang dugudang dohot arga ni silehon-lehon mo di hami. Ayanak mo na sasaday di suruho gabi jolma. Manaon pardangolan, icah-icak dohot pastap-pastap. Gabi tarpaja libana, jala tuhamatean homokop pami. Mauliate marohanami, ala nauk sayu tang nami. Jala madua hami siya dosa. Siyan hamatean dohot siyang gonggoman ni si Bulis. Ala ni pujion nami magwarmu na badiyay. Ala naung dipatupa anakmu pardumuan. Pardingganan nami tuho. Ali Tuhan Jesus Kristus biru-biru ni debata. Naung mamorsan dosa nami. Dosa ni hadul maun. Mauliate marohanami tuho. Jala pujion nami mahuru di saliling nililing na. Say tatap mahuriam na hinokop mo. Jala na pinapugumi. Say pahot madihami hasesan di dosa. Dohot dami na pinatupami. Say paiyas jala perbadiay mahami. Asa tarbuan ho hami tuban wagidjang. Pasarohon hami tuaka na badiyay. Say bunu jala persilak ko marohan na buruk. Dohot sakap-sakap na roa siya baga sa rohanami. Aso nang barlidak kami wadapot toko. Ama di banwa gidjang. Kupasahat hami madiri nami tuho. Jala huleho kami rohanami bahen inganan mo. Ala naung diho ko po hami. Diho mahami jala ho di hami. Sayunang loas hami sirak siyak ko. Dongani mahami jala saor mahoto hami. Sayunang loa. Say patugo mahaprosyaon nami tuho. Asahot lakka nami rodi ujung ni hamatean. Say ramoti makaruas muna mamaritahon holong ni roham. Dohot dalan nauk pinatupami. Atong manang mangulo manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Dohot raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami diha sa ngapom mi. Jalabuan hami tuha sonangan na dilabong ni debata. Amen naliyaman namin na di banwa gidjak. Say pinurbadiya maguar mo. Say Roma harajon mo. Say saud malomo ni roham di bona tokoso na di banwa gidjak. Leon matuhami sa daron hanguluas siya pari. Si sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiyo tu pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Sangapon saliling ni leleng na. Amin. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marnidaho. Say di pakot Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasarhon madamena tutodim. Amen. Amen. Anon pukul 2 udutat tadepe acara pungan nahohom di Garijaon. Selamat Jumat Agung Madhita. Nomor 9. Ayo, nomor 9. Tadi nggak nyanyi kita nomor 9. Nggak rela.